La Israel Kiryat Shmona Lebanon toh boundary a keiho kho hi tua hi. Amo hamset louvin vang chu Syria a pat, Lebanon a pat in ahung leng lut pon hijongle. Keiho umna lah vel, hoilai lah vel, mi ho touna lah vel a pat ahi. Hian hian uvin. As. Aha gin hoilai pen ham. Achang len na hi video kap ding kati le achang len kamu pon. Hijongle, hi kana toh nau hi in. Hi kana toh nau hi in na. Ahile. Agin ho hi ana sathi a jeng in. Kigin lou thei lou hi in. Ahi chu, keiho langa pat a bou kikap hi, amahon ahin kap le chun siren ging ding hi in. Siren chu la aging sam pon hijongle. Keiho langa pat a kap kap jeng thei le, amahon ahin kap diu. Kigin jal a chun atoh nau miklat shelter um a cha kisel hi. Video hi kap gin ho hi. Hijo a pat a chu ka um u hitan. 20 vei lang ipi ha, thal ha, ipi ha, ipi gin ham jong khel u. Gim a gim nei jeng in hen kap kap jeng uvin na. Chunglang hi ga a kap ji hin camera. Achang len ho kimu dang ipi dam kati le akimu hi. Avang agin vang. Tua hung thip be kit. Video ga sem le hung thip ta kitup chet kit. Ati jeh na hi. Tua hi, thu hi, kigin na hi natoh na ho jong tua hi pet pet na. Kisan di dan hi ta. Abai ta. Len ho, leng, leng la la hi. Se kana toh na ho hin keiho hi. Galmanchah sema kiven tank parts ho. Chu hi gari, sepai gari. Toh tank a di ho hi na. Ami sim chet vang chu akisem pon hijongle. Ipi pi ha hi kisem hi. Mi phat chang lou a thu hi tia hi bomb ho gin gin phat na hi. Kikhen sa got na ta hi tuni a dinga. Si kana toh na hi. Natoh hi jat chom chom ni sia kitoh hi tuni a dinga si katoh hi. Lai kikhen dit ti guys. Ka light ho, ka gas ho ga ki off sof sof tang kate. Kana toh na ho. Tua hi pamo louva Israel a pat a kikap hi in na. Syria lang, Syria toh boundary chan a um kahi jeh uva hin. Syria kati in Lebanon, sorry. As. סגרת משם? אתה הולך לבית, כן? איפה אתה הולך, לטבריה או לבית? פה. אז לך לחדר ביטחון. אל תישאר פה, למה עוד הלילה יהיה בלגן חזק. הם אומרים ככה? כן, אם יהיה אזעקה, להיכנס לחדר ביטחון. Uncle, מה נשמע? הכל בסדר. אתה מפחד, uncle? אני לא, ממה? אנחנו יורים עליהם, מה לפחד? למה? לא צריך איזה כוח, איזה חזק, אנחנו, uncle. הצבא שלנו נותן חזק שם בלבנון. Tell me what better. Please, tell, תגיד ככה. אני אומר לך שהצבא שלנו נותן להם חזק בלבנון עכשיו. חזק. למה לא? בטח, אני רוצה ככה. כן, ככה, ככה צריך. לא צריך לפחד, זה אנחנו. כן, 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 uncle, אתה צודק. גם אני חושב ככה. יאללה, הביתה, יא בום בום. הנה, תגיד לו שישמע, בום. אם הוא שומע, חבר שלך, בהודו. כן, הם לראות. לא, אין לראות, הוא לא יכול לראות. אני אמרתי לכם, אני אמרתי לחברים, זה, איך אומר, זה border, לבנון. הר. כן, הר זה שלנו, אחרי הר, זה לבנון. לבנון, כן, כן. שם הערבים. אוי, הנה, מפה זה. מפה, נכון? משם. זה מבית הלל פה. זה מאזור בית הלל. עלייה עלינו, נכון? יש לנו, אנחנו בגלל, יש פה הרבה צבא בקריית שמונה, איפה אנחנו גרים, יש הרבה צבא, הרבה חיילים, אל תפחד, אל תפחד. לא, אין מה לפחד. אתה נשאר פה. אני כן. היי. בום בום, הנה פה סבא. משם. יאללה, ביי. ביי, חברים. מה אתה מתעד וידאו במלחמה? Yes! Kithing niang chu lo vai lo.